No nii, oi kui hea on oma uues majas ärgata. Aga nii, siit paistab kõik hästi. Vaatan, kas mul on ikka korralik armor seljas ka. On küll, täitsa teemant. Aga no, kes siis ei tea, siis meil on nüüd serveris uus kaart ja uued asjad. Ma olen siin aega mööda natuke ehitanud, nagu näete, siin hästi palju vaske kasutatud ja hästi palju siis, mis on Deep Slate. Mis see eesti keeles üldse oli. Aga siin on siis minu loss, nagu loss ikka, siit saab üles ka tegelikult. Et ma siis kõigepealt näitan teile natukene, mis ma siin siis teinud olen ja siis näetegi, mis siin uues serveris toimub. Et põhimõtteliselt see on kõige kõrgem tipp siin, siit saab ilusti alla vaadata, et nagu ikka olen ma endale linna ehitanud siia. Mulle inimesed elavad siin, väga palju maju ei ole, aga mõned vajalikud. Ja need teemalt armorid, mõõgad, värgid, särgid on mul ka niimoodi tehtud, et muidugi mu külarahvas müüb mulle neid ägedaid asju. Aga kui siit alla minna, siis jõuab siis lattu põhimõtteliselt, siin on igasugused crafting asjad ka mul. Siin on lift üles, seda lifti ma näitan teile pärast ka, aga kui me siit alla lähme ilusti, pup! Oi, tere jussike! Mida sa mulle pakud? Gloobust! Ei, mul gloobust ei ole vaja. Siin natukene peidetud siuke sissekäik mul ossi, sest ma ei tahtnud, et nad siin tolgendama hakkavad, aga näed, hakkavad. Töörus, sest ta müüb tööriistu. Pookon. Miks ta nimi Pookon on? Ma ei tea. Ja mis asi siis Taivo või? Taivo, mida Taivo müüb? Näed, murdmatus üks teemalt kirkad, see on päris hea saak ju. Ühesõnaga, see on siis minu uus linn siis. See on kaks teed, kuidas alla minna. Siit ääres saab minna. Siin on väike farmiala. Nagu näete, ilus juke farmi värk käib siin. Siin on veski. Siin tegelikult elab ka vist meie kalamees Lible. Kalamees Lible elab siin, müüb murdmatuse õnge. Ja siin on neil väike koht ka, kus magada. Ja siia ma pidin panema topelt need piirded, sellepärast, et muidu nad hakkasid siin igal pool ringi tatsama. Ja no siin on ka, siia paned siis selle... vilja sisse ja siis see jahvatab ilusti jahuks selle idee poolest. Aga noh, Minecraftis ei pea leiba küpsetama, nii et tegelikult eski on suht mõtetu. Siis on meil linna müür siin samas, siit alla vaadates, siis me oleme saare peal muide, täiesti saare peal, täiesti üksik saar oli, siis ma asustasin selle ära ilusti siit. Et siit jah, saab tegelikult linnast välja. Ja kui me liigume siit edasi, siis siin on meil... Tal ei olegi nime või? Talle peab siis nime tekitama, aga ta müüb meile igasugused häid toite. Siin tegelevad sepad igal pool. Ja siit siis saab kaevandusse. Siit saab üles minna siis kalju äärest. Kus üles tervese linn on siis kalju äärde ehitatud. Siin on vesi, veski ja puha. Tegelikult kui me hakkamegi siit liikuma, siis me liigumegi siit kosealt läbi, see kosk oli täitsa naturaalne siin juba olemas, mina lihtsalt ehitasin siia vesiveskid ja asjad ümber ja siis selle tee ka siia kalju äärele, et siit saaksid ka siis kõik tegelased liikudest, muidu nad jäid ikka päris korralikult kinni. Siin on muidugi metallluksed, need tolgused jookseks siia üles, sest see on lihtsalt valved on siin. Aga siin ongi siis mul tegelased, kes siin töötavad ja elavad, siin on mingi tegelane, siin on, oh, nad tegid lapsi, nojah. Nojah, lihur tegi lapse või? Kuule lihur? Tee mul süüa on praegu, mul ei ole tegelikult sul midagi vaja praegu. Aga jah, siukesed väikesed majakesed siis. Üritasin siukese natuke steampunki moodi teha. Kasutasin muidugi seda punast puitu ka, sest noh, see punane puit on päris äge. Kuigi neid puid on suhteliselt raske saada siis. Kirkad, turvised, vibud, nooled. Siin on neid vibumeistreid päris mitu. Siin on siis mõned Thor ja siis Taivo, kes toodavad siis igasuguseid kirkasid ja muud kraami siin. Sest ma tahtsin, et mõned oleks linnas sees ka, et kui nad seal kõik linnast välja teevad oma asju, siis ma ei viitsi sinna eost alati. Siin siis on siuke ühismajandus, et paneme kohe, mis siin on 4-8 tegelast magavad ühes ruumis. Vähemalt neil on väike kirjutuslaud, et noh, kui neil on vaja... kirjutada midagi. Ma panin kella muidu siia ketiga rippuma, et ennad siia koguneks. See on siis praegu siuke linnahoone. Siin tegelikult on kaks voodik ka, aga siin all ei ole midagi, et
ma ei teagi, mis töökoja ma siia teeks. Nahk siia ei sobi eriti. Ma ei teagi, mingi siuke businessi värk võiks olla siin. Aga nüüd me jõuame siis teadustorni. Ma näitan teile korra kaugelt ka seda teadustorni. Siuke suur, pikk, kõrge asi. Kui me siia läheme, siin on enchanting table muidugi. Siin on siis vihik, kes müüb vihikuid. Siidjas puudutus, näed, teravus. Siis meil on Jussike, kes on kaardimeister. Sest nüüd on need trial chamberi asjad, et nende jaoks oli vaja siis neid kaardimehi ka teha. Ja siis siin üleval käib ka hull värk. Kaarel on siin ja katsuja. Sest tal on katsumus avastaja ka, et võt, sellepärast ta katsub nii palju. Ja Brill on ka, näed. Brill müüb nime silte ja leeki. Aga ega siin rohkem eriti midagi ei olegi. Nüüd mul majad saad otsa siin ja siit läheb lihtsalt mered. Ja saab liikuda siis mööda seda alasid. Aga äkki me peaksime tegelikult minema siit kaevandusse, sest ma ei ole tükk aega kaevanduses käinud. Saan teile natuke kaevandus ka näidata. Põhimõtteliselt ma tegin lihtsalt otse siit jooksu alla. Siit lihtsalt jooksed alla. Aga siis ma edasi ei viitsin korralikult teha, siis lähme niimoodi edasi. Nüüd ma jõudsin päris koopasse. Siin trepp lihtsalt lõpeb ära. Ma pean ikka meelde jätma, kus see on, sest... ma olen päris hea nagu ära kadumises siin maal. See tuleb mul päris hästi välja. Siit kuidagi pidi minema vist. Mul olid siin päris suured siuksed kambrid. Võt, äkki ma peaks panema siia nagu rohkem tõrvikuid niimoodi. Siis ma tean, et see on õige koht. Oh no. Või äkki mul on mingi blokke, millega... Need on päris head. Need võiks võtta tegelikult siit. Aga kust kohast ma edasi lähen? Siis siia alla lihtsalt. Ongi alla. Okei. Siis paneme siia ka selle. Ja võt, siin ongi need suured koopad. Siin võib nüüd küll igasugused asju olla. Siin ma näen juba mingisugused skeletone ja... Oh, kus mul kilp on? Kus mul kilp ei olegi või? Pekki! Ma võiks ikka kilp ka olla. See on küll jama, kui mul kilp ei ole. Mingi zombi. Okei, siis ma pean kaugelt lasma. Vähemalt mul vibu on leegiga, nii et see on hea. Seal ma näen mingit skeletone juba. Äkki ma suudan nad ära põletada, siis ei ole probleemi. Mingid zombid siin tatsadel. Veel ämblikuid. Kui ma saaks kogu selle ala siin ära valgustada, oleks üli hea. Nüüd tüüpe on ikka päris palju siin. Nii. Natuke saab valgust. Äkki ma peaks lihtsalt ringi hüppama siin. Nii, ei! Ilma kilbita on ikka väga halb teha süksid asju. Siit võib surma ka saada. Noh, tulge ainult. Tule ringi ka. Siin on need ikka väga palju. Mõnel on mõõg ka kohe. Mis palju looti saab tegelikult? Jäänud mõõgaga vend. No nii. Söö seda. Okei, jooksen. Mul said tõrvikud otsa või? See küll väga hea ei ole. Mis asja? Mis see nüüd on? Krap, see küll siin ei tohiks olla. No. Mis asja? Mis siin toimub? What the hell, so kalkud? Kas ma saan surma siin nüüd või? See küll jää ei ole. Jookseme. Nende vastu mul küll praegu ei ole midagi. Ma jooksen vale poole tegelikult. Siin veel väike zombi ka. Ei. Kas ma tulin siit poolt või? Tulin küll siit poolt. Aga siin on creeper ka veel. Lase jah need väikesed zombid ja asjad õhkusid. Mida asja? Mis asi see oli?
Nüüd ma saan kaugelt ta maha snaipida. Aga ennem on mul vaja kilpi, sest ilma kilpita ma siin miks küll midagi ei tee. Okei, ma korra proovin tagasi minna. Mul ikka nooli on. Ei ole. Ma pean nooli ka minema tooma. No toome siis... Pekki, küll see põkk seisab ees siin. Ka minema põkk. Nooled, vibu, kilp. Kõik on olemas. Lähme vaatame, mis me teha saame. Äkki saame kaugelt teda nottida või midagi. What's it? See linn on nii uus, et ma ise ka ei mäleta, kus siit alla üldse sai. Ausalt öeldes tegelikult see on ka siin päris ohtlik. See auk, paneme selle mulda täis. Nii. Oh, klap! Pssst! Mida sa ehmatad mind? Tule siia! Aa, neid tuleb ikka mitu sinna. Come on, võtke järjekorda. Sust võtavadki järjekorda. Jaa, creeperid ka maja seal loomulikult. Palju neid zombisid on siin? Tuli kuskil siin pool. Äkki mul õnnestub see siit edal valgustada. Ah, ei muidugi mingid skeletonid. No. Äkki mul õnnestub see saada. Oi, oi. Siin juba mitu tüüpi üritab mii maha lasta. No tulge siia poole. See võlud kadus nüüd. Võlul, võlul, kus sa oled? Assa. Oi, kui palju neid siin on. Oh, üks lask veel tegelikult selle pihta ja... Ja ma võibolla saan selle mingisuguse... Oh crap, siin nii palju neid! Neid on natuke palju siin. Sõs seda. Nii. Okei. Paa tüüpi on veel alles siin. Pean vist siia ka panema natuke tuld. Et neid tüüpe ei spaaniks siia pidevad kogu aeg juurde. Nii. Siia ka natuke tuld. Okei. See ala on juba valgustatud siin. Ah, siit saab natukene nooli jõuda, see on väga tere tulnud. Oh, seal ongi see vend! Ma näen seda venda! Ah, Pekki, noh kiiri, mida sa jääd ette? Sa oled looduskaitsal ja... Pole ime, kui need nooteed hüppavad, et nad looduskaitsal on. Võlub seal oma ette. Oi, siin on teisi kolle ka. Väga palju teisi kolle. Oleks mingit asja, mis nagu valgustaks seda maailma siin. Oh no! Ongi võlul! Ongi võlul! Oh crap! Oh crap, crap! Nende vastu ma vist ei saa nii kergesti. Vihkan neid lendavaid väikseks sitikaid. Ah, okei, see on lendõhku. Lendõhku. Savi. Ja sina, kuna ära lihtsalt. Ah, selja taga ka! Lõpetage ära! See on naljakas! Nii! Nii, kodutee on vist seal. Okei, ma proovin teda snaipida natuke. Kas neid väikseid tõllakid saab snaipida? Saab ikka. Ja nüüd ei saa põlema panna. Ossa! Oi, see küll jää ei ole. See küll jää ei ole. Siia alla kukkuda. Oh-oh, siin ta on. Oh crap, oh! Okei, ma pean jooksma. Ma pean jooksma. Tundub, et ma ei saa üksinde jagu neist. See tüüp on mingi next level vend, tal on nimi ka mingi pimeduse kutsuja või mis ta oli seal. Õudne! Õudne vend, siit vähemalt saab natuke ironit. Annan ma ironit. Palju ironit. Tundub, et ma pean kutsuma abivägesid endale, sest see vend on natuke liiga võimas minu jaoks praegu. Mul armad tundub ka natuke nõrk.
lahtud kaitse, kaks okkad, vee tõmme murdmatus. Ah, sellele ma saan võibolla kaitsme peale panna. Aga jah, eks siis tuleb siis kedagi appi kutsuda. Enne me sinna koopasse tagasi minna ei saa. Ah, nii, jõudsitegi kohale. Ma olen teid siis siia kutsunud selle jaoks, et ma ehitasin siia küll ühe linna, aga siin koobastes on väike probleem. Nii et ma käisin siin just hiljuti koobastes ja mingi päris suur koll, no tegelikult ei olnud väga suur, aga ta oli mingisugune suuke võlur, kes oli ikka päris tugev ja üksin tema tast jagu ei saanud, eriti tema teemat armuriga, aga ma vaatan, teil on siin osadel juba, on need eriit juba käes. Ja Suited Wings on veel pimped out ka veel. Et olete valmis minna võlurit jahtima? Jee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 
pärast ühe sama takti igal ühele. Või ma ei tea, äkki see kolde tapib ka midagi, jääd. Ma ei tea. Aga siis tulge minu järgi. Lähme kaevandustesse. Jah. Ja siis võite siit tulla niimoodi. Siit uksest läbi. Uksed jätke kinni enda selja tagant. Ja nii, ma ka tulen. Nagu meil oleks muud varianti. No mine sa tea, siin leitaks ikka variante, kui nii palju tegelasi koos on. Siis saab siit alla minna. Ja siit saab siis kaevandusse. Tavai. Olge siis valmis, sellepärast, et ta võlur tal siis kaugelt on võibolla mõtekam teda tulistama hakata alguses. Et mine sa tea, mida ta teeb. Võibolla piisab haamrist. Võibolla. Lahe, äkki. Oota, sul on haamer või? Mis asja? Jah, mul on haamer. Näita, vau. See on ju kuubik. Nojah, aga ta teeb päris korralikult tämmi, kui ma kõrgelt kukun sellega kellegile peale. Nii, ja siin on suured koopad. Nii, olge nüüd ettevaatlikud, sellepärast, et kuskil siin ta on. Minu mõelest on siin pool. Ma natuke üritasin valgustada siit, aga... Ai! Okei. Dead dude! Kes oli Hilda sina või? Oh, Iron. Ma arvan Penny Hammer, okei. Tšau, tšupi. Nii, olge ettevaatlikud siin. Keegi juba lendab õhku. Aga teemanteid, let's go. Võite siit valgustada ka. Aga keegi rotib teemanteid siin, jah? Minu linnalt. On sinu teemanteid või? Kas sul Fortune 3 on või? Järgmine Creeper. Mul ei ole, mul on Fortune 3. Aga mul on ka Fortune. No kaevandud siis vahet ei ole. Vaata. Teemanteid ei ole palju vajad siin mängu sinna. Teemanteid on kõri jaugu, nii olge mausalt, nende uue update'iga on neid päris palju tulnud igal poole. Nii. Oi, küll neid creepereid ikka tuleb, mõtlen. See tüüp peaks kuskil siin olema. Leidsin, ta läheb päris lahe välja. Kus ta on? Palja! Asa, ta tekitas need juba. Kõik mingid creepereid on siin. Ma ei näe mitte kundagi. Pimeduse kutsuja, oh see on küll hirmus. Mul on tõrvikud ka otsas. Ma panin tõrvikud maha. Oo, juba lendab siin. Nii, ja, ühakule, assa! Tüübil on päris palju elusid. Kõrje põld peab vist haamri käiku laskma. Oo, vidutama haamriga muidugi. No, kus sa tüüb on? Ah, siin. Jaa, kõik teised lihtsalt tõmblevad ümber. No, ma ei näe, kus sa lendad! Asa! Sa olid mind vist. No, kus sa tüüb on? Haamriga pähe ja korras, noh. Ma põgeneb. Võtta haamrit, see on näriline. Need väiksed tolgusid ka peksavad siin. No ma ei näe, kus ta on. Ma tegelen enda kihikeste tolgustega. Oi. Asa! Asa, raisk, see tegi haige. Midagi. No ma näen, ma ei saa ju midagi teha, kui kõik ümber on. Ja, oh no. Mul läksid elud väga. Sain jagu! Oh, let's go. Mis sa said? Ma sain mingi kutsu käsiraamatu ja nädraid armorit, aga see käsiraamat vist tundub, et teil tähtsam asi, et sa vist tahad seda ise ette lugeda või? No ma vaataks küll seda kadaks, jah? Jah, tule vaata, palun. Nagu näha, haamrist oli kasu täitsa. Kutsu ja käsiraamat. Raamat kirjeldab rituaale kummaliste olendite kutsumiseks. See on küll kummaline.
selle asja kohta. Okei. Okay. See tüüb tundus mingi sekti vend ka olevat. Ma ei teagi, mis sellega... Oota, mis ta veel ta tappis? Ma sain nederet armor piece ja ma sain lõppu kristalli. See on okay. See, millega me laeva käima panime. See võib võimas olla. Okei, okay, okei. Okay. Need on küll head kraamid, mida saada. Kas keegi tahab seda nederite rinnaplaati endale või? No, et sa võid supile jagada selle. Või tahad sa endale hoida või? Näed, supi võtta see. Story ära ka, see on veits katki. Aga okei, okay, endi kristall, ehk ta siis, tal on siis mingisugune endi maage ka või? What? Kutsuja käsiraamat. Peab keebikuid aga rääkima enema üldiselt. Mul on küll tunne jah, et keebikuid on see vend, kes võibolla jagab sellest midagi. Okei. Okay. No ma loodan, et neid tüüpe siin väga palju kuskil ei tolgenda. Ei tea jah. Rohkem ma siuksid küll näinud jõle. No jah. Mine sa tea, neid peab igal pool olla. Ja oike silmad lahti. Aga haamdega pähe tundub, et töötab. Jep. Kuige... No järgmine kord me peaks vist haamrit ja jahtima minema. Aga igal ühele siis, oota, ma annan ühe smaragdi, näed. Iga üks saab ühe smaragdi siin. Iga üks saab ühe. Palju teid on siin üldse, ma ei tea. Ma lihtsalt loobin smaragde. Lähevad, kui stack kaptivad. Ma sain neli just. Need stackivad ära. Mul on seitse. Ma sain kuus tükki. No nii. Mul on üheksa nüüd. Võite need smaragdid kulutada minu enda linnas. Aga aitäh, et tulite siis seda tüüpi peksma. Üksinda oleks päris rasketest jagu saada olnud. Ma saan küll, jah. Aga väga hea, et te tulite. See võlur on hävitatud. Ma pean see raamatu kohta küsima keebikuidalt. Ma saan seda raamatut näha. Sa tahad vaadata seda. Oota, kus sa oled? Siin. Siin. Mis sa oskad midagi öelda selle kohta või? Keegi viskas mu inventari ebasurmad ootamid täis. Huvitav, ma ei tea midagi selle kohta. Okei, okay, ma vaatan ka, mis see on. Kutsu ja käsiraamat. Okei. Okay. Ma arvan, et peaks jätma keebi kui tale selle. Ta teab ja jagab rohkem seda asja. Jah, ma pean otsima keebi, kui tules. Ma ei ole näinud siin uues maailmas, kus ta üldse on. Aga väga hea, et te üldse ellu jäite eelmisest maailmast tulekuga, et noh, see skulk loodetavasti siia ei jõua. Jep, napit läks, sain ka tulema sealt. Või äkki jõuab? Oh ei, ära sõnu. Päeval mitte lähiajal, loota võib. Endiselt on väga müstiline see, need linnad, mis seal maal on, et käisin mitmeid kordi uurimas, mis seal toimub, et ei tea, paras müstika. Suite, mida sa korraldad? Ta tegi lõket.